Sonari bogeionta ma kata sambutan humbani Ketua Lansia GKPS Depok, hubani Bapa Sintua Emeritus Sudirman Purba, dipersilakan. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Malas uhur das bani panorang on, ibere Tuhan do banta gogoh ni angkulanta, sonai homa terlebih gogoh ni tonduinta. Hanami keluarga mangindo maaf, sompat gobir nasiam hudia do ketua, mase domma jam 9 lape dong gulmit ni i tongah-tongah ni tumpuanta. Sedo na dia, alani peraturan negara, inang sin rumah nami maningon horja sadari on. Jadi ro ningku, tinggalkanlah dulu itu, kita memuji Tuhan, horjahon tongkin horja mai. Sonai homa tambah malas ni uhur, itaruhkon niombah paompunta hu rumah, maningon ipadear iboan ma hujon. Jadi alangan na madear ma ganupan ai, janah martambah malas ni uhur, lang gobir bani haganupan. Alani ai, hanami pengurus lansia mangkatahon diatei tupa hubanta haganupan, halani boi hita padodot mangkorjahon Natal ni lansia i kuria on siganup tahun, janah marmalas ni uhur haganupan, sonai homa ibagas na horas. Nai ge piga-piga hasomanta lansia ibagas tahun on, moru ma bilanganta na piga-piga halak. Anggo au pribadi, pusok do uhurhu, halani lang tarurupi hita nasida ibagas na manaronkon naborit bani angkulani. Tapi golgol tonggo ase ipadear Tuhan tong angkula na lang madear, ase dear, ase boi rup hita mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Tapi ibagas ai nini Tuhan do huahapkon, age moru bilangan ni nasiam, hasoman nasiam mamuji Tuhan sanggah PA lansia, malas do tong uhur alani tambah tong bilangan na ra gabe lansia na dob itotapkon GKPS nai homa ge negara 60 tahun lansia ma. Bahat na tambah. Jadi songon pepatah ni nasional, patah tumbuh hilang berganti, laho sada tambah tolu. On ma malas ni uhur ni hanami pengurus bani na manguluhon horjanta manipat sataun on. Tonggongku pribadi hubani Tuhan, sehat ma hita haganupan, rup pakon niombah, rup pakon pahompu, dipar masuk hita manadingkon tahun 2025 ibagas na horas, masuk hita dipar tahun 2026 tong ibagas na horas. Janah on ma tonggongku tongtong golgol ganup pagi ganup borngin, manipat sataun tong ma ihasomani Tuhan. Songon Tuhan mangkasomani hita das hubani panorang on, ai ma tong tonggo sogot tonggo borngin sehat, janah mandipar hita tahun 2026, nai homa das pangujungi ni tahun 2026. Ai ma elek-elek nami tong hubani Tuhan, ase boi hita gogoh, sehat, haganupan hita siminik ni lansia na adong i kuria on, sonai homa lansia na iontang hanami ibagas panorang on. Ganjang hatahon, Diatei tupa bani Tuhan, diatei tupa ma banta haganupan. Horas ma. Kata sambutan na paduahon, ai ma humbani na mewakili anggota lansia. Hubani Bapa Juliasman Purba ibere hanami panorang. Shalom Bapa Inang. Selamat merayakan Natal ma hubanta ganup lansia Resort Depok, sonai ge undangan na iundang bani panorang on. Na parlobei sahali, tontu anggo mardingat hita selaku lansia, banggal tumang do holong ni Tuhan in, ibagas ai tontu marmalas ni uhur ma hita bani panorang on. Halani ai selaku lansia anggo hupikiri, apalagi diriku sandiri, pergumulan otik banyak, tapi bani panorang on, on ma ra klimak ibagas tahun on na dapotta malas ni uhur. Halani ai hita ganup lansia, porsaya do hanami, ibanta lansia buei do tongon pergumulan, tapi bani panorang on ase riap ma hita marmalas ni uhur, ihuti hita ma acaranta bani sanari on, andohar marhitei acara on martambah-tambah tongon malas ni uhurta, songon hata na mangkatahon kan, anggo malas uhur margogoh do hita, mago do age kelemahan-kelemahan ibagas dagingta. Ai ma ra otik hatangku, selanjutni ra hubani nasiam parlobei pengurus nami lansia, tontu martarima kasih do hanami selaku anggota, menyadari do hanami sada ra mungkin na sulit ibani tumpuan, tumpuan tomma, tumpuan lansia do na paling sulit iatur. Tapi halani ai ibotoh hanami sabar do nasiam pengurus mangolohon horjanta on ibagas na sadokah on. Halani ai tarima kasih banggal ma, sai pasi-pasi Tuhan ma nasiam, sonai age humbani Pak Pandita PHMJ na selalu memberikan dukungan humbani hanami lansia, boi tong mardalan pe hanami ibagas malas ni uhur. Ai ma ra otik hatangku, sahali nari selamat merayakan Natal ma hubanta ganup. Kata sambutan na patoluhon ai ma humbani Pandita Lansia Distrik 7, ai ma Inang Pandita Mersiana Saragih, ibere hanami panorang. Shalom. Selamat Natal ma hubani nasiam orang tua nami lansia, inang bapa na adong i GKPS Bogor, Depok on. Anjaha homa ididah hanami adong do orang tua nami na hadir hun Tajur Halang. Tarpuji ma Tuhan, bani panorang on hita merayakan Natal. Merayakan Natal, merayakan bagaimana Allah yang Maha Kudus itu hadir di tengah-tengah kita. Kekudusan Allah tidak menghalangi Dia untuk datang bersama dengan kita. Itu yang kita rayakan, bahwa Allah yang Maha Kudus itu selalu menyertai kita. Anjaha ai do na gogoh, na gabe gogoh banta laho mandalani goluh on. Na paduahon, tarima kasih, minar tumang ididah hanami bohi nasiam orang tua nami ijon. Saya yakin nasiam akan melakukan yang terbaik untuk semua yang telah nasiam latih. Puisi, liturgi, koor, dan lain sebagainya. Tapi yang paling utama tentu Yesus Kristus menginginkan uhur pakon goluh nasiam. Dan kalau hari ini kita dalam masa Advent, sepanjang hidup kita adalah Advent, perayaan Natal ini juga mengingatkan kita bahwa kita akan menyambut Dia. Kalau dahulu leluhur kita menyambut Yesus, gembala itu menyambut Yesus dengan sukacita, maka kita juga mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Yesus yang kedua kali. Jadi dalam sukacita kasih Tuhan yang begitu besar, dalam kebersamaan Sang Immanuel itu dalam pergumulan kita, khususni bani nasiam orang tua nami, dalam kuasa itulah kita mempersiapkan diri, bahkan urusan yang paling besar dalam hidup kita. Ketika Natal ini juga mengingatkan bahwa kita mempersiapkan menyambut kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali. Saya rasa inilah yang paling penting yang menjadi agenda kita sebagai orang yang percaya. Dan dengan semangat sukacita itulah kita merayakan Natal pada hari ini. Tarima kasih hubani nasiam panitia, dalam hal ini pengurus lansia GKPS Depok yang sudah luar biasa disiplin, kesabaran, ketelatenan, mengurus semuanya sehingga hari ini kita boleh beribadah bersama. Terima kasih untuk pimpinan majelis, terlebih Bapak Pandita yang secara khusus selalu, ya, memelihara dan melihat dengan penuh kasih dan peduli keberadaan lansia di GKPS Depok ini. Terpujilah Tuhan. Dan satu lagi, saya rasa kita juga mengingat orang tua, inang, bapa lansia yang tidak hadir di sini karena mereka dalam kondisi yang sakit dan atau bersama dengan keluarga. Tetapi juga saya yakin kita juga mengingat orang tua, teman kita lansia yang sudah tidak lagi bersama kita di dunia ini. Kita berdoa untuk keluarga sehingga sukacita Natal itu melebihi dari rasa duka, kerinduan, dan kehilangan. Terpujilah Tuhan, selamat Natal ma hubanta haganupan. Bapa Inang, songon na itahon pandita nongkan ai, lansia itu memang ada kurangnya. Jadi i warta, di tata ibadah, kami bikin kata sambutan hanya tiga. Ternyata memang dari awal sudah kami bikin empat. Jadi pangindoan nami hubani Bapak Porhanger Sintua Sahri Sumbayak ase mambere kata sambutan bani panorang on. Terima kasih. Horas hubanta haganupan. Jadi terima kasih. Jadi hanami domma idah hanami yang bani acara, hanami holi parpudi do. Jadi bani kata penutup holi terakhir, tapi malas uhur, ipangindo panitia use hanami bani i awal bani kata sambutan. Jadi bani nasiam orang tua nami, salom ma hubani nasiam haganupan. Selamat Minggu Advent paduahon menjelang Minggu Advent patoluhon ari Minggu on. Bani Natal lansia tetap menjadi satu perenungan yang mendalam bani jemaat, karena jemaat merasakan sukacita pasu-pasu na luar biasa. Makin tahun bertambah, makin bertambah do kursi bani Natal lansia. Porini pe ihatahon ketua lansia nongkan, dong piga-piga na parlobei na dob manadingkon hita. Tapi justru Tuhan juga memberikan lebih banyak yang memasuki masa lansia hubani hita. Hanami sonari 54, jadi 6 tahun nari hanami hundul ma bani posisi nasiam sebagai lansia. Mudah-mudahan tonggo nami sai itangar Tuhan ma tonggo nami boi hanami masuk hubani lansia. Tene. Jadi masih sebutkan nami ai, Bapa Inang, menjalani kehidupan lang urah songon ihatahon piga-piga nongkan na parlobei. Tetapi justru di situlah rahasia yang Tuhan mau tunjukkan, bahwa kehidupan itu bukan seberapa besar tantangan, godaan yang kita hadapi, tapi bagaimana Tuhan memampukan kita melewati setiap tantangan, godaan itu, sehingga kita bisa mampu menjalani ke tempat pada waktu Tuhan yang telah tetapkan. Sampai piga tahun Tuhan tetapkan? Biarkan itu menjadi rahasia Tuhan. Kita rindu kita semua, songon na bani bahat, hanami dong boru nami, 90 tahun, masih segar saja bercerita ke mana-mana. Tapi kami juga punya amboru 84, dia udah mulai pikun umur 75 tahun. Apa pun itu yang kami lihat adalah Tuhan mengizinkan semua berjalan sesuai dengan kehendak-Ni. Piga dokah nasiam pakai tongkat berjalan mengikuti PA lansia. Piga dokah nasiam harus mardalan nanget-nanget untuk roh mandihuti partumpuan. Piga bahat duit yang harus disetor ke Grab untuk bayar Grab online, GrabCar, ase boi das nasiam. Jangan pernah hitung, sepanjang Tuhan cukupkan dengan caranya. Kan ai do? Anggo pala dihitung-hitung kita ida, repot do. 75.000 sekali ke gereja, kali sekian, kali sekian, kali sekian. Wah, anggo pala hubolihon baju ni pahompu, mobohon. Tapi Tuhan melihat dengan cara berbeda. Tuhan cukupkan semuanya dengan carani. Makanya kami bersyukur bani nasiam lansia. Inilah komunitas untuk saling mensupport satu sama lain. Biak ni do memang hita jolma dong be pergumulanta. Halani ai bani nasiam, songon na ipadaskan nami bani sidang jemaat. Tumpuan lansia jangan pernah merasa kekurangan, apalagi soal keuangan. Keuangan nasiam itu tanggung jawab gereja itu. Bendahara. Anggo lang adong iuranni, ulang pala paksa-paksa, kan ai do? Anggo hurang, domma idah huntul ijai bendahara jemaat. Sadia kebutuhan nasiam satahun. Kenapa nggak gereja ini mensupport nasiam? Ai ma na pertama, tapi paduahon dong sihol uhur nami dukungan nasiam. Dong program ni gereja tahun na roh. Ai ma laho mambahen perhatian khusus hubani na lansia na dob ibagas mar 6 bulan atau berturut-turut terus ibagas na hurang sehat. Mari kita mengadakan acara ke sana. Kami waktu berkunjung ke rumahnya Inang Nyonya Setua MH Damanik, kami rindu, naha dong piga-piga nani orang tua nami lansia na ringgas ope. Untuk aha do goran ni age, untuk kunjungan, bercerita. Bukan soal apa-apa, ternyata untuk datang mendengar saja itu menjadi luar biasa. Jadi hubani nasiam orang tua nami lansia, anggo dong nasiam na siap untuk berkunjung dan siap dengan panorang, nanti kami akan koordinasi dengan diakonia mensupport. Jadi gereja memfasilitasi nasiam utusan gereja berkunjung 2 jam, 3 jam, iboan hita sipanganon supaya ada makanan sambil ngobrol, dan itu menjadi berkat khusus. Ai ma na sihol iarapkon hita bani pelayananta sehingga gereja ini menjadi gereja yang sungguh-sungguh boleh memberikan berkat hubani nasiam. I atas ni ai haganupan, anggo dong hahurangan nami majelis jemaat, ulang pala sungkan nasiam mambere masukan. Hanami on kan niombah nasiam do. Berikan masukan apa yang mau kita perbaiki. Karena suatu saat kita rindu, gok ma holi lansia, kursi ijon lansia. Berarti gereja ini mungkin sepertiga nami. Artinya ai ulang nasiam merasa sendiri bagas pelayanan. Ada kami semua hadir mendukung nasiam. Sonai ma, tarpuji ma Tuhan, selamat bernatal ma hubanta haganupan. Lanjutkon hita acarata, mandoding hita humbani Haleluya nomor 316, ayat 1 das hubani 2, sai puji ma Tuhanta in. Sai puji ma Tuhanta in, ai tubuh Jesus in. hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak, pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai domma tubuh bannima saborngin on, i huta ni si Daud Sipaluah in, in ma Kristus Tuhan in. Marmalas ni uhur tumang ma ho ale boru Sion, marolob-olob ma ho ale Jerusalem. Tonggor ma, na roh do Rajamin marayak ho, parpintor anjaha siparmonang do Ia. Toruh do uhurni anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru. Siaphononni do gareta porang hun Efraim, ampa huda porang hun Jerusalem. Siaphonon do homa sior na pakei marporang. Dob ai hun laut, hun huta Efraim, das ronsi ujung ni tanoh on. Hasangapan ma bani Raja na roh. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan na dob manohu hanami, ampa malayak-layakkon idop ni uhurMu in bannami, marhitei partubuh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Ase marsinalsal ma tongon Ham ibagas hadironnami, janah sondangMu in ma mambahen sonang hanami marianan, age pe ibagas linggoman ni hagolapan ampa linggoman ni hamatean hanami. Tapi lang be mabiar hanami, halani dob jongjong Ham do sada tanduk haluahon bennami. Hundul ma huria, mandoding hita. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon 3, huhamegahkon do in tongtong. Sanggah ayat 3 masuk ma liturgi na parlobei. Huhamegahkon do in tongtong. Humbani mulani, seng marrumang janah lume do dunia on, hagolapan do marrungkub. Seng marosuh Naibata mangidah hagolapan in marrajai na tinompa. Itompa Naibata ma na lihar arian, anjaha na golap ai borngin. Haliharon ai ma mungkah ni goluh. Haganup na manggoluh i tanoh on mangkaporluhon haliharon. Lang tarhorjahon lahoan anggo lang adong haliharon. Tongon, itompa Naibata do dua panondang na bolon, na manondangi tanoh on. Panondang na manrajai arian ai ma mataniari, ampa panondang na manrajai borngin ai ma bintang-bintang. Itompa do homa poyon-poyon ampa binatang na i ladang, sonai ampakon manuk-manuk na i awang-awang. Ganupan in pataridahkon hinajenges ni haganup na itompa Naibata. Ase lang do be mabaen hita mabiar mandalani goluh on, age sanggah arian sonai ge borngin. Ai pataridahkon Jahowa do panramotionni banta marhitei na isabinhon banta songon salimut haliharon ai bani halak parpintor. Itompa do homa jolma usih, songon rupa ni itompa dalahi pakon daboru. Dear do tongon ganup itompa Naibata, jenges homa idahon, lang adong na hurang. Patut ma namin ganup na tinompa mamuji marhiteihon hasangapon ni Tuhan marsundut-sundut. Taringat au bani doding ni pahompungku i sikolah minggu na mangkatahon: Megah-megah hape langit ampa bunga-bunga pe, nin homa ge manuk-manuk, Naibata ipuji bei, ase lang adong hape alasan banta lang mamuji pasangapkon Naibata bani goluh on. Jenges do tongon haganup itompa Naibata. Naibata na manggoluh, na markuasa, na dob dong humbani na hinan. Ia do Naibata sitompa haganup. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 399, ayat 1 das hubani 2. Tubuhan poyon-poyon. Sasintongni dear do ganup itompa Naibata. Lang adong na hurang. Tapi anggo iidah hita sonari, songon na dob mago do ganup hajengeson in na itompa in. Aha do na mambahen ai? Ai tene, magou do ganup hinajenges ni na tinompani in, halani dosa ni jolma in, daoh humbani holong, domdom ampa subil na mannagati ihorjahon, partinggilan ai do na ihorjahon lalap. I tongah-tongah ni na markeluarga pe naidah, jangin tumang do hinorhon ni dosa. Martinggili na marsanina, hubungan i rumah tangga pe domma lambin maseda, lang adong be damei. Ija do na ni holong ai? Ija do na ni damei ai? Lang pitah ai, bapa inang, bangsa hu bangsa pe marporang do nuan. Bahkan i negaranta pe ra do marsibunuhan hita samah hita, mambahen teror, bom, pakon na legan. Na paling jangini ai ma, bahkan i tongah-tongah ni kuria pe ra do adong partinggilan. Ai lang i kuria ma namin jumpahan hita damei, hape sama-sama anggota kuriata pe ra do partinggilan. Aha ma ninta pasal ni in? Lang pitah ai tumang, iidah hita do homa sonaha jolma in parsedahon lingkungan hidup, ujungni roh ma banjir, longsor, ampa perubahan iklim na luar biasa. Ai lang panorangni ma hita maruji-ruji pasal haganup na masa on? Tongon do ai, sipata memang hurang sirsir do hita manjaga lingkungan hidupta. Buei do na marrobohi hayu, lape halani perkembangan industri na gati mambahen terjadi polusi udara ampa bah. Ujungni tubuh ma na borit na lang ongga binogei ni pinggol. Ai do tongon, domma ganup mardosa. Jangin do tongon idahon sonari dunia on, na ipungkah humbani jolma na parlobei, si Adam pakon si Hawa, na marrarati das bani panorang on. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 29, ayat 3, 4 pakon 5. Humbani mungkahni pe, isurahon Naibata do ase jolma in na tinompani in jumpahan goluh na sintong anjaha gok pasu-pasu. Tapi balosan do sidea bani hursip-hursip ni Naibata. Haparngiton, hasunsahan, lang dong be taridah dame sonai ge malas ni uhur. Tapi age pe sonai, totap do sari janah kawah Naibata bani sagala tinompani. Halani ai, ibagahkon Naibata do haluahon ronsi hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai nini do. Ulog do sipandenan marimbang sagala binatang na i talun, na tinompa Naibata Jahowa. Jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Adong do nani ihatahon Naibata, na so bulih panganon nasiam humbani sagala buah ni hayu na i pohon on? Jadi nini naboru ai ma dompak ulog ai: Bulih do panganonnami humbani buah ni hayu na i pohon on. Tapi anggo pasal buah ni hayu na i parsitongahan ni pohon on, ihatahon Naibata do: Ulang pangan hanima hunjai, anjaha ulang jamah, ase ulang matei hanima. Jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Seng tongon matei nasiam, tapi ibotoh Naibata do, anggo ipangan nasiam hunjai, gabe buha ma mata nasiam, doskon Naibata ma nasiam mambotoh na dear pakon na masambor. Inonoi naboru ai ma: Dear do buah ni hayu ai panganonon, jenges idahon anjaha siharosuhkononkon, halani boi parpintarhon. Jadi ibuat ma buahni, ipangan ma, ibere ma homa paramangonni na rap pakonsi ai, gabe ipangan ma. Gabe buha ma mata ni sidea haduasi, ibotoh ma na talanjang sidea. Jadi isomot ma bulung ni hayu ara bahen bobat ni sidea. Dob ai ibogei sidea ma sora ni Naibata Jahowa, na mardalan-dalan i pohon ai bani parroh ni logou manlelebot. Jadi marpondok ma si Adam pakon parinangonni ai humbani bohi ni Jahowa i holang-holang ni hayu na i pohon ai. Pio-pio ma Naibata bani si Adam, nini ma hubani: Ija do ho? Nini mambalosi: Hubege do soramu ai i pohon in, tapi mabiar do ahu, halani talanjang do ahu, ai do ase marponop ahu. Nini ma: Ise patugahkon bam na talanjang ho? Ai do ipangan ho buah ni hayu na hularang in panganonmu? Nini si Adam ma: Naboru na bineremu ai gabe hasomanku, ia do na mambere buah ni hayu in bangku, gabe hupangan. Nini Naibata Jahowa ma hubani naboru ai: Ai aha do na binahenmu on? Nini naboru ai ma: Na ipaoto-oto ulog in do ahu, gabe hupangan. Dob ai nini Naibata Jahowa ma bani ulog ai: Halani ibahen ho sonai, hona papa ma ho i lobei ni sagala pinahan pakon binatang harangan. Marhitei boltokmu ma ho manjulur, anjaha orbuk ma panganonmu sadokah manggoluh ho. Anjaha bahenonku ma partinggilanmu pakon naboru on, ginomparmu hubani ginomparni, lisatkononni ginomparni ma ulumu, tapi pagutonmu do tambihulni. Nini ma hubani naboru ai: Pabueonku ma sitarononmu, sanggah boratan rumah ho. Borit ma ahapkononmu, manubuhkon niombahmu. Paramangonmu ma hasiholanmu na mangajari ho, anjaha hubani si Adam ihatahon ma: Halani na binalosanmu hata ni parinangonmu, anjaha ipangan ho humbani hayu na papa ma ho tanoh on halani ho. Ngalutan ma ho mansarihon sipanganonmu, sadokah manggoluh ho, patubuhkon ma i tanoh in ma duri pakon suga-suga, anjaha suan-suanan na i tanoh in ma sipanganonmu. Turak-turak hadugasan ma ho mansarihon sipanganonmu. Paima mulak ho gabe tanoh, ai hunjai do ho ibuat, orbuk do ho. Halani ai maningon mulak do ho gabe orbuk. Ibahen si Adam ma goran ni parinangonni ai si Hawa. Halani ia do inang ni sagala na manggoluh. Dob ai ipauli Naibata Jahowa ma dobak bahen hiou ni si Adam pakon parinangonni ai, iabitkon ma ai bani sidea. Halani ai, bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha berehonni ma goranni Immanuel. Mentega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. Anjaha hatahononmu ma bani ari ai, sihol do pujionku Ham ale Jahowa, ai dob igilai Ham ahu, surut do ringismu, anjaha iapohi Ham do ahu. Tonggor ma, Naibata do haluahon bangku. Tenger do uhurhu anjaha seng mabiar ahu, ai Tuhan Jahowa do gogohku pakon dodingku, anjaha Ia do gabe hatuahon bangku. Jadi marmalas ni uhur ma nasiam manahui bah humbani bah tubuh haluahon. Marmalas ni uhur tumang ma ho, ale boru Sion, marolop-olop ma ho, ale boru Jerusalem. Tonggo ma, nora do rajamin maranjak ho. Parpintor anjaha siparmonang do Ia. Toruh do uhurni anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru. Anjaha sanggah na ijia sidea, jumpah ma panorangni, tubuan tuah ma ia. Jadi itubuhkon ma anak bunga tubuhni, ibaluti ma bani ampan, anjaha ipatibal bani panggagatan, halani seng dong ianan bani sidea i rumah parbornginan. Jadi adong ma parmahan marborngin i sampalan na bani ianan ai, manjagai pinahan ni sidea. Jadi roh ma sada malekat marayak sidea, anjaha marsinalsal ma sangap ni Tuhan inggot sidea, gabe mabiar tumang ma sidea. Tapi nini malekat ai ma hubani sidea: Ulang mabiar hanima, tonggor ma, ai ambilan malas ni uhur banggal do huboan bannima, parulihan ni ganup bangsa. Ai domma tubuh bannima saborngin on i huta ni si Daud Sipaluah in, in ma Kristus Tuhan in. On ma partinandaan bannima: Jumpahonnima do sada na etek-etek ibaluti bani ampan, tibal bani panggagatan. Jadi sompong adong ma hasoman ni malekat ai, buei bala parnagori atas, ipuji sidea ma Naibata, nini ma: Hasangapon ma bani Naibata na i babou, dame ma i tanoh on bani jolma hinarosuhkon-Ni in. Dob laho malekat ai humbani sidea dompak nagori atas, nini parmahan ai ma samah sidea: Laho ma hita hu Betlehem, mangida na masa ai, na pinabotohkon ni Tuhan in banta. Jadi podas ma sidea laho hunjai, anjaha jumpah sidea ma tongon si Maria ampa si Josep, ampa dakdanak ai ibagas panggagatan. Ase dob ididah sidea ia, ipatugah sidea ma sahap na dob ihatahon bani sidea pasal dakdanak ai. Anjaha haganup na manangar ai, longang bei do pasal na hinatahon ni parmahan ai bani sidea. Ia si Maria iparimbagaskon do haganup hata ai, anjaha ipikir-pikiri ibagas uhurni. Mulak ma parmahan ondi, ipasangap anjaha ipuji sidea do Naibata, halani haganup na tinangar ampa na nididah ni sidea, songon na dob hinatahon hinan bani sidea. Sada, dua, tolu. Hasangapon ma bani Naibata i babou, dame ma i tanoh on, bani jolma na hinarosuhonni. Amen. Paima persembahan pujian holi humbani lansia GKPS Tajur Halang, bogionta puisi Natal di Hati humbani Inang Helena Saragih. Humbani Inang Helena Saragih ibere hanami panorang. Natal di hati yang damai. Usia senja bukan halangan untuk merasakan Natal yang menawan. Di setiap doa dan harapan, kasih Natal tetap bersemi dan nyaman. Mungkin raga tak sekuat dulu, namun semangat tetap menyatu. Natal di hati selalu baru, menyambut berkat dari Sang Guru. Di usia senja yang penuh kedamaian, Natal hadir dalam setiap ingatan. Bukan tentang gemerlap atau keramaian, tapi tentang hati yang penuh kehangatan. Setiap doa adalah hadiah yang indah. Setiap senyum adalah berkat yang melimpah. Natal di hati sungguh megah, menyambut kasih Tuhan yang tak pernah lelah. Mungkin langkah tak gesit lagi, namun semangat tetap berkibar di langit. Natal adalah cinta yang hakiki untuk semua yang kita sayangi. Natal adalah cinta, cinta untuk kita semua. Cinta Natal abadi dalam sanubari. Amin. Bogionta persembahan pujian humbani lansia GKPS Tajur Halang. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 30, ayat 1 pakon 2, Hosianna anakni, bani ayat 2 holi masuk ma liturgi na paopatkon. Malas ma tongon uhurta bani haluahon na dob ipatalar Naibata banta, marhitei na dob tubuh Jesus Kristus i tongah-tongahta. Ai ma tandani na harga do tongon hita i lobei-lobei ni Naibata. Panrarat ni harajaonni ampa hadameionni, seng marpusa ai bani hotak ni si Daud ampa bani harajaonni. Halani ipatotap anjaha ipatoguh do ai marhitei uhum pakon hapintoron. Humbani sonari nari, ronsi sadokah ni dokahni, simburu ni Jahowa Zebaot do mambahen sonai. Itongos Tuhan do sada hata bani si Jakob, anjaha sogop do ai bani Israel. Tapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa, ase gabe anak ni Naibata sidea, ai ma na porsaya bani goranni. Ai ma na so tubuh humbani daroh, barang humbani rosuh ni daging, barang humbani rosuh ni dalahi, tapi humbani Naibata do. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi ididah hanami ma hasangaponni, songon hasangapon ni Anak sasada, na humbani Bapa in. Gok idop ni uhur ampa hasintongan. Anjaha seng dong haluaon ibagas atap ise na legan. Ai seng dong goran na legan i toruh ni langit ibere bani jolma, marhiteihonta haluahon. Ipagijang Naibata do Ia hu siamunni, gabe pambobai anjaha sipaluah, laho mambere hubani Israel hamubahon ni uhur ampa hasasapan ni dosa. Ai maluah ma ham anggo isaksihon ham marhitei panganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ibuhei Naibata Ia humbani na matei. Ai sagala mandilo goran ni Tuhan in, sai paluahonni do. Ai humbani na manangar ambilan do roh ni haporsayaon, anjaha ambilan ai roh humbani hata ni Kristus. Tapi on ma hatahononku, ai na so ibogei sidea do nani? Domma namin, na dob das do sura ni sidea hu sab tanoh on, anjaha ronsi ujung ni dunia on do barita ni sidea. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi on ma uhum ai. Domma roh na lihar in hu dunia on, tapi holongan do uhur ni jolma bani na golap in, ase bani na lihar in. Ai na jahat do horja ni sidea. Ai ganup na mangkorjahon na masambor, sogam do uhurni bani na lihar in. Anjaha seng ijumpahkon na lihar in, ase ulang talar horjani. Tapi na mangkorjahon hasintongan in, jumpahkon do na lihar in, ase talar horjani. Ai ibagas Naibata do ihorjahon ai. Nini Jesus ma hubani: Ahu do dalan in pakon hasintongan ampa hagoluhan. Seng dong na das hubani Bapa in, anggo seng marhiteihon Ahu. Anjaha on do barita, na dob binogei nami humbani, anjaha baritahonon bani nasiam: Panondang do Naibata, anjaha aha pe lang na dong na golap ibagas Ia. Tipak ma parlahouta songon na patut arian, ulang marmangan-mangan ampa marminum-minum, ulang marhabutakon ampa uhur na so maila, ulang maringor ampa marsimburu. Ai pe nasiam na dob pinilih ni Naibata, na mapansing anjaha na hinaholongan, pakei nasiam ma biak paridop ni uhuran, habasaron, toruh ni uhur, halamlamon, ampa lumbang ni uhur. Tapi tarima kasih ma bani Naibata halani sibere-bereni na so tarpajojor in. Sonari bagionta ma persembahan pujian humbani lansia GKPS Depok Jadi hita haganup lansia hu lobei ma ase mempersembahkon pujianta. Pasonang hita ma, hundul ma hita i tempatta masing-masing. Paima mandoding hita, pagara hita lobei lilinta, na parlobei bani pagara lilin ai ma parambilan Bapa Pendeta Juniati Tawar Saragih, na paduahon, na pagara lilin humbani Tadi apa ngomongnya? Iya, maaf, salah. Pendeta Juniaman Tawar Saragih, maaf da Pak Pendeta. Na paduahon humbani Ketua Lansia Depok, Bapa Sintua Emeritus Sudirman Purba. Na patoluhon humbani pimpinan Majelis Jemaat, saat on hadir do porhangerta. Na paopatkon mawakili lansia humbani Bapa Juliasman Purba. Na palimahon na mawakili lansia humbani Inang Nyonya Sintua John Asman Saragih boru Purba. I goodie bagta domma dong lilinta marsada-sada, mungkin boi pakaluarhon holi. Ya, na parlobei bani pendeta resort, na paduahon ketua lansia, na patoluhon PMJ Bapa Porhanger, na paopatkon Bapa Juliasman, na palimahon Inang Christine Nyonya John Asman Saragih boru Purba. Sanggah mandoding on hita holi, jongjong ma hita. Dodingta nomor 39, ayat 1 das hubani 3, Sonang ni Borngin in. Bapak Inang Pendeta Mersian. Pasada hita uhurta, ase boan hita syafaat hita hubani Naibata, martonggo hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Jahowa, na domma roh rap pakon hanami marhitei Jesus Kristus, anjaha na mangkasomani hanami marhitei Tonduy-Mu na pansing. Marmalas ni uhur do hanami, bani na ipatalupkon Ham hanami hinaholongan ni uhur-Mu, bapa inang lansia mangolobkon paroh ni Sipaluah dunia Jesus Kristus. Bani panorang on Tuhan, manrogop do hanami mangondoskon pangindoan nami hu Bamu. Ase tambahkon Ham ma habisukon, tambahkon Ham ma haporsayaon, pakon pagara Ham ma tongtong pangarapan nami, bani na manoruskon pargoluhan, bani na mangkobaskon mangkorjahon horja pakon tanggung jawab nami. Ase lambin porsaya hanami hu Bamu Bapa, bahasa gogoh kuasa-Mu, ai do kuasa na ibere Ham hubennami, laho manoruskon pandilion nami domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Bani panorang on idingat hanami haganup hasoman nami na marsitaronon, marhiteihon banjir bandang na adong i Sumatra, Tapanuli Tengah, sonai age Tapanuli Selatan, sonai age Aceh pakon Medan, na marsitaronon parah sidea Tuhan. Sasap Ham ma dosa nami Bapa hu Bamu marhitei horja nami na lang madear, na mambahen suan-suanan alam semesta menderita, dan pada akhirnya, ya Tuhan, kami menerima konsekuensi atas dosa kesalahan kami kepada alam, bahkan kepada makhluk hidup yang lain. Karena itu, berbelas kasihanlah Engkau, ya Allah. Dalam semua pembelajaran yang kami lihat, dengar, dan alami, kiranya kekuatan Roh Kudus-Mu menolong kami untuk menghidupi pertobatan kami masing-masing. Tuhan Bapa kami yang di surga, kami berdoa untuk seluruh keluarga yang pada saat ini sedang menderita. Biarlah Tuhan memberikan kekuatan penghiburan kepada mereka atas kehilangan kematian orang-orang yang mereka sayangi, atas kehilangan materi, rumah, harta benda, bahkan Tuhan, seluruh apa yang mereka miliki. Bapa yang baik, Tuhan kami Yesus Kristus, kiranya iman kepada-Mu menolong, menghibur, menguatkan mereka, dan semakin mempercayai Engkau, Bapa, bahwa Engkau Allah memulihkan, memberkati mereka dalam pekerjaan tangan mereka. Kami juga berdoa untuk tim SAR, bahkan sukarelawan yang hadir menjadi indikator kehadiran Tuhan. Biarlah Tuhan memberkati mereka, menolong mereka, evakuasi mayat, bahkan Tuhan, pendistributian dana maupun bahan pangan, pakaian yang mereka butuhkan. Di tengah kondisi medan jalan yang begitu sulit, Tuhan, kami mohon campur tangan Tuhan. Kami juga berdoa dan mengingat, ya Tuhan, saudara-saudara kami yang sedang menderita, keluarga-keluarga yang anggota keluarganya dalam keadaan menderita. Kami berdoa untuk orang tua dan keluarga yang menantikan kedatangan saudara, anak yang mereka kasihi yang tak kunjung pulang. Kami berdoa untuk mereka yang menjadi korban trafficking. Biarlah Tuhan memulihkan dan menguatkan serta menghibur mereka. Bapa, kami serahkan perkara ini ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kami juga berdoa dan mengingat saudara-saudara kami, orang Kristen yang menderita di Sudan, ya Tuhan. Bapa, biarlah apa yang kami lihat, apa yang sedang terjadi di sekeliling kami, mengingatkan kami untuk persiapan kami akan kedatangan dan kehadiran-Mu kembali. Sehingga Tuhan, waktu kehidupan adalah waktu bagi kami untuk bersaksi, untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik dan pelaku firman-Mu. Kami juga bersyukur ya Bapa, untuk kekuatan dan iman yang terus Engkau kerjakan dalam hidup kami, di tengah-tengah pergumulan, penderitaan, sakit yang kami derita sehari-hari. Biarlah Tuhan semuanya itu menjadi panggung untuk menyaksikan kuasa kebaikan dan kasih-Mu, bahwa Engkau Allah yang telah hadir 2000 tahun yang lalu adalah Allah yang omnipresent, yang selalu hadir dalam setiap peristiwa, dalam setiap pergumulan kami. Sehingga Tuhan, kami mampu bersyukur, kami mampu bersukacita, dan kami mampu tetap bersemangat melakukan pekerjaan dan tanggung jawab kami. Pada saat ini kami berdoa dan mengingat orang-orang yang kami kasihi, orang tua kami, lansia, yang sedang dalam proses pemulihan kesehatan. Dalam keadaan sakit tubuh mereka, dalam proses persiapan akan terapi yang mereka hadapi. Biarlah Tuhan memberkati, menguatkan, dan meneguhkan mereka. Kami mengingat dan berdoa untuk Nyonya mantan Porhanger Damanik boru Garingging. Kami mengingat dan berdoa untuk Inang Sintua, Besdin Silalahi, Inang boru Purba. Kami berdoa dan mengingat Inang Sintua Emeritus Sintalina boru Sipayung. Biarlah Tuhan meneguhkan dan menguatkan mereka. Kami juga mengingat orang tua kami yang pada saat ini tidak boleh hadir dan tidak bisa hadir pada saat ini. Dalam proses pemulihan kekuatan, biarlah Tuhan memberikan damai sejahtera. Biarlah Tuhan memberikan sukacita kepada mereka. Khususnya ya Tuhan, ketika pada masa Natal seperti ini, biarlah Tuhan kekuatan kuasa kasih-Mu menolong dan memberkati setiap kami. Bapa, kami juga berdoa dan mengingat seluruh orang tua kami, lansia. Kami berdoa untuk mereka. Biarlah dalam usia lanjut yang Engkau anugerahkan, orang tua kami bersyukur, bersukacita untuk mengingat dan merayakan kebaikan dan berkat Tuhan yang tak berkesudahan, yang Kau anugerahkan bagi mereka dan kehidupan anak-anak serta cucu-cucu mereka. Tuhan, tambahkan iman, pengharapan kepada orang tua kami melalui dan menjalani hari-hari kehidupan mereka dengan tanggung jawab dan kesaksian iman mereka bagi anak cucu dan bagi jemaat-Mu di sini. Pada saat ini juga kami bersyukur dan bersukacita karena Tuhan menganugerahkan dan menambahkan usia yang panjang yang dirayakan pada bulan Desember ini. Kami berdoa untuk inang kami yang berulang tahun hari ini, Inang Ristauli boru Saragih, Inang Rabeka Sitompul dengan kembarannya, inang yang tinggal di Bandung. Kami juga berdoa untuk Inang Ida Saragih, Inang Rosdiana boru Sumbayak, Bapak Andre James Munte. Kami berdoa untuk Inang Helena Saragih, Inang Elvi boru Purba, Bapak Sintua Emeritus Jaserman Sumbayak, Inang Wisnawari boru Damanik, dan Inang Sintua Emeritus Rosliani Damanik, yang mengingat dan merayakan kebaikan dan penggembalaan Tuhan sepanjang kehidupan mereka. Biarlah memampukan mereka untuk menjadi berkat di tahun baru kehidupan mereka. Terima kasih ya Tuhan Yesus, terima kasih ya Allah Bapa di surga, pun ketika kami melanjutkan kehidupan kami, biarlah kami bersyukur dan bersukacita dengan begitu banyak cita-cita keinginan kami akan hidup, akan keluarga kami, akan anak-anak kami. Biarlah Tuhan kami menyerahkan itu ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Mohon berkat-Mu untuk pekerjaan kami. Secara khusus Tuhan, ketika kami akan melintasi tahun ini, seperti Engkau Allah yang hadir dan setia menyertai memberkati kami di tahun ini. Kami percaya Engkau Allah yang sama, yang melayakkan kami, menggembalakan hidup kami melintasi tahun ini memasuki tahun yang baru. Bapa, banyak rencana keinginan kami, kehendak-Mulah yang jadi, karena kehendak-Mulah yang membawa kekuatan sukacita bagi hidup kami. Sehingga pun ketika kami di dunia ini, kami boleh bersyukur, bersukacita di dalam memuliakan Engkau dalam hidup. Puisi, mandoding hita lobei humbani Haleluya nomor 38 ayat 1 das hubani 2. I Betlehem do tubuh. Puisi Senja Teduh Seorang Hamba, humbani Inang Rosmaida Saragih. Senja teduh seorang hamba. Di senja hidupmu yang berteduh, terukir kisah panjang yang penuh. Langkahmu mungkin tak secepat dulu, namun imanmu tetap membara, menyala pilu. Kerut di wajahmu adalah peta dari setiap berkat yang pernah kau sapa. Tanganmu dulu perkasa bekerja, kini kau adalah pohon tua yang rindang, akarmu dalam, kokoh, tak tergoyahkan. Buah-buah kebaikan terus kau sumbang, menjadi teladan bagi setiap insan. Di setiap doa yang kau panjatkan, terdengar harapan dan kedamaian. Bukan dunia fana yang kau dambakan, namun surga abadi, rumah kediaman. Teruslah bersinar, wahai hamba Tuhan, di senja teduhmu yang penuh berkat. Cahayamu adalah pelita kehidupan, membimbing kami menuju jalan yang tepat. Amin. Na songon mangalo-alo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 127, ayat 1 pakon 5, Jahowa Siparmahan Au. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, nasiam orang tua nami, domu hubani temata ibagas Natalta sadari on, ai ma tetap berbuah di usia senja, na ibuat humbani Mazmur 92 ayat 15, sonon ihatahon ijai. Marbuah do sidea age dob matua, tongtong tabun anjaha maratah. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar. Wah, luar biasa. Selamat Natal ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Horas. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, puji Tuhan. Boi dope hita homa das bani Natalta santorap on 2025. Age pe sipata domma hosa-hosa, age pe domma ngos-ngosan, jangan-jangan Januari 2025 na salpu sondia nai. Boi dope das nani, tahu-tahu das do. Age pe domma mungkat-ungkat, penuh keraguan, apalagi nasiam on domma songon lampu LED, hemat energi. Nai do nasiam sonari, tapi boi dope di penghujung tahun 2025 on das dihut merayakan Natal. Bani haganupan ai, hatahon hita lobei, puji Tuhan. Sada ya, puji Tuhan. Nah, halani pargoluhonta, pargoluhon nasiam, otik-otik maningon mangan tambar. Makanya hita on lang boi lobih lewat jam 12. Jam 12 harus makan kita. Halani harus makan obat. Nah, otik-otik mangan tambar, otik-otik mangan tambar, ai na man. Sanggah poso otik-otik kopi, jus, hinan ma ai. Sonari ia maborgoh otik pe magim ma, na untung do Boi dope tahan nasiam bani AC on. Nah, ai sipatani buat pe lansia marmobil ke, ipamate na man-AC, lang tahan be. Alo, turungkonsi ham mobil das i rumah, ma, minyak kayu putih, wajib. Alani memang maborgo lang tahan be. Hape hinan, Depok Pasar Senen marsepeda motor, ah. Dohor do pandita. Lape sadia ai. Hinan ma ai. Sonari, harumah, lang pala harumah. Hangko ni Bang Jasir pangan, hujon ma. Tak piga hali marsaran. Bani na marsaran. Nah. Sampe sonari bahat dope age nasiam, salah mangan lah, salah mangan, ma. Kambuh ma angka na kambuh. Kambuh ma, salah mangan. Mangan pe hati-hati. Lang halani ipon lang adong be, tapi memang ya semuanya harus dipertimbangkan. Nggak bisa lagi sembarangan makan. Salah mangan ma, UI ma. Makanya anggo adong na i UI ge, marosuh do halani UI hupaganjang do ai urusan ilahi. Jadi anggo adong ma hu UI nasiam, pos ma uhurhu. Wah, anggo ai urusan ilahi ma ai, malum na manai. Kira-kira. Jadi hu UI ma hita. Nah, salah mangan. Salah pergerakan pe ma, bahenkon nasiam ma, nah rentan ni nasiam. Salah gerak saja sedikit, ra ma peol, angka na peol. Makana ningon nange-nange bergerak. Lang boi be songon dirgas seperti dulu lagi, nggak bisa cekatan lagi, nggak bisa cepat-cepat lagi. Lape homa maningon terapi tiap minggu, ai on dope. Ai sukacita nasiam sibanggalan bani goluh hokkan ai do, ketika mendengar ada tempat terapi yang luar biasa, yang paling mantap dan paling manjur. Kejar terus. Terapi. Anggo hinan sanggah poso nasiam, apalagi sanggah i huta, sanggah mangan bosur baru marterapi. Ai do kan? Alo, dokkon bosur pe ase marterapi, anggo on. Alo. Ai lang boi mangan pe, tapi ningon marterapi. Artini bahat bapa inang, anggo uhur nami sihol pe, nai ma hita ganupan. Anggo uhur sihol pe, tapi gogoh lang tarbaen be. Memang tongon-tongon lampu LED ma, hemat energi di mana-mana. Halani bani panorang on, bapa inang, bani haganupan rentannya hita, bani haganupan na mambaen hita galek bahat dope ai. Kadang halani na sonai ai ge, bahat tubuh banta pikiran-pikiran na mambaen hita lang boi songon pangindoan ni hata ni Naibata bani panorang on, ase marbuah. Karena kita anggap bahwa kita sudah layu, mahurleh. Kita anggap seperti itu. Memang dunia mengatakan ya masa tua itu masa pensiun. Seolah-olah masa akhir semuanya. Dunia tong mangkatahon sonai. Tapi ternyata hape, bapa inang, ibagas Tuhan enggak akhir. Ibagas Tuhan hape maningon do hita marbuah, ai do na sihol ipangindo hubanta bani panorang on. Tapi buei hal-hal na mambaen hita, age nasiam orang tua nami, gabe lang marbuah. Gabe lang marbuah. Halani kadang adong pikiran, is, mamatua au. Lang marguna be au. Apalagi na dob pensiun, apalagi maningon itanta huja-huja. Adong pikiran na sonai ai, is, lang marguna be au on bah. Lemah homa fisikta. Hape i tonga-tonga ni goluhta on, padahal bahat do anak-anakta pahompumu, sikit-sikit tanya ompung. Sikit-sikit tanya mama, "Mak, ada begini di rumah kami, kayak mana itu?" Coba, masih adong pikiranmu lang marguna ham. Padahal pahompumu kadang-kadang manelepon ham ompung. Kayak mana PR-ku, apalagi boto ham guru hinan kan? Nah, guru, gok urusan rara utang. Iya kan? Masih tahu kam bagas dirimu, sonai. Nah, ai ma pikiran, adong ma pikiran. Ih, au, atap na merepotkan ma au sonari on mamatua au. Gabe lang boi marbuah. Aku terlalu merepotkan untuk anak-anakku. Gabe sundat ham berbuah. Kan adong ibagas pikiranmu, ibagas uhurmu, aku terlalu merepotkan, menganggap diri menjadi beban. Lang bapa, lang inang, lang jadi beban ham. Enggak. Justru ternyata holi, Anggo kumpul keluarga nasiam Desember, 31 Desember, idah nasiam, haganupan martumpu i rumahmu. Haganupan pahompumu ingin sama ompung. Aku mau ingin sama ompung. Coba. Berarti ham tidak menjadi beban. Bahkan adong do justru keluarga-keluarga niombah nasiam justru terbantu halani ham. Banyak. Sehingga lang adong hape, ih, aku nggak beban kok. Aku berkat bagi orang lain. Aku harus berbuah. Berarti maningon ipadaoh pikiran-pikiran na sonai ai. Adong dope homa pikiran, ih, lang adong be na parduli bakku. Iya kan? Ra do adong pikiran na sonai, lang adong be na parduli bakku. Dokkon simatua, dokkon si lang adong be pansarianku, lang adong be na pardulihon au. Anak-anakku sibuk haganupan, teman-teman sebaya apalagi domma manadingkon dunia on, domma selesai check out haganupan dunia on, teman-teman sepelayanan pe domma lang adong be, au na mantading. Lang adong be na parduli hubakku, ra do muncul sonai inang gabe payah kita untuk berbuah. Na parahni ra adong dope homa mangkatahon sonon, adong, ih, mabiar mate. Memang tongon do, ganupan do jolma mabiar mate, saya takut mati. Sehingga pikiran ni lalap dikurung, terpenjara oleh uhur na mabiar mate. Ise na lang mate? Haganupan do sihol laho hujai. Tapi naha do hita haganupan inang, aha pe na masa bani goluh nasiam age bapa inang orang tua nami na lansia, saya harus berbuah. Aha do buah na boi idaihon hasomanta sonari, pahompumu, niombahmu, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhmu sonari? Ase Natalta on sihol mambere semangat baru hubanta haganupan. Sihol mambere pangarapan na baru hubanta. Sihol mambere hubanta peneguhan kembali, diteguhkan kembali nasiam orang tua nami haganupan. Bahwa di sepanjang kehidupanta hape, Tuhan senantiasa Immanuel pakon hita, riap pakon hita, lang ongga manadingkon ham sepanjang perjalanan hidupmu. Marbuah pe ham sonari. Hassi mungkin buahni berbeda. Hinan sanggah pasikolahkon ham, aha pe isuan ham, tubu. Doras homa, sanggah pasikolahkon. Sanggah pasikolahkon ham, aha pe ijual ham jadi duit. Sanggah pasikolahkon. Bois parsikolahanmu, marbuah pe lang habis. Nanget-nanget, na legan. Halani hu na legan ma homa isarihon Naibata, ham, oke lah, otik-otik ma. Tapi dah hita, sanggah porlumu, Allah selalu ada, Allah selalu hadir, Dia senantiasa Immanuel. Haganupan orang tua pasti mengalami ai. Mase ate pandita, sanggah pasikolahkon au, asi-asi ganupan, mantap haganupan. Asal husampakkon do sonin aha, malu. Asal husampakkon sonin, tubuh, marbuah. Age pe songon na hurang pupuk, jenges buahni. Hape sonari, nah, lang na berhenti berbuah, berbuah, tapi domma marbeda, lang sadoras na hinan be. Jadi naha do hita bapa inang bani nasiam haganupan. Age pe sidea lambin matua, tapi tetap berbuah. Bukan lagi karya-karya besar. Buah na sihol ipataridahkon nasiam orang tua nami, lang be karya-karya besar. Tapi buah kasih, buah iman dan doa. Anggo dunia on menganggap bahwa memang masa tua itu masa pensiun, ternyata i lobei-lobei ni Naibata masa tua itu masa-masa berbuah. Au yakini do, sampai sonari, margogoh tumang do tonggo ni orang tua. Luar biasa do tonggo nasiam orang tua da. Iya, langsung menembus langit ketujuh. Sehingga au berani mangkatahon hubani beberapa orang supaya tetap mari hargai orang tua, ramotkon orang tua, jangan sakiti orang tua. Lah memang luar biasa tonggo nasiam. Jangan sampai nasiam sampai tartangis halani parlaho nami. Itu manginona, anggo bahasa nami, bahasanta Panggikan, manginona do ai bani hadirion ni niombah. Halani marbuah, buah aha do sonari? Na sihol ipataridahkon hita inang domu bani Natalta sadari on. Jadi saminggu na salpu dong hubasa dan menarik. Mudah-mudahan itu menjadi buah kita hari ini, yang menjadi ada 10 buah yang harus kita hidupi ternyata sebagai orang Kristen dan juga sebagai lansia. Buah na parlobei, mari kita konsumsi, Bapa Inang, age pe mungkin anggo konsumsi secara fisik ra do mangkorhon asam lambung naik kan. Markisah, mari kita sabar. Nah, markisah, mari kita sabar. Da, inang lansia, marilah. Ya, konsumsi yang pertama, sabar. Da, ai ma lobei parbuahkon hita bani Natal on. Mari kita sabar, markisah, sabar menghadapi pahompu, sabar menghadapi parumaen, sabar menghadapi hela, sabar menghadapi haganupan na masa bani goluh on, sabar. Antri sampe 3 jam pe nasiam sabar do rumah sakit. Masa lang boi sabar menghadapi pahompu yang hanya sebentar saja do, konsi mulak holi anak parumaenmu sikola kan mulak ma ia. Nah, jadi markisah. Na paduahon, stroberi selalu siap untuk introspeksi diri. Nah, introspeksi diri terus, Bapa Inang. Age pe na domma lansia, apalagi hanami, perlu do hape makan buah stroberi, selalu siap untuk senantiasa introspeksi diri. Hanami na maposo on pe tidak selalu salah, ada juga benarnya. Sonai do hita haganupan. Tapi haganupan harus mau introspeksi diri. Natal on, mari konsumsi buah yang kedua, stroberi. Baru na patoluhon, salak. Nah, selalu lakukan kebaikan. Perlu do hape mangan salak. Age pe nasiam orang tua nami lang sai boi mangan salak be. Holi repot urusanni. UI juga urusannya nanti. Nah, artinya apapun yang terjadi, na marhite Natal on, mungkin ai ma na boi parbuahkon hita, buah salak. Selalu lakukan kebaikan, hubani ise pe. Apalagi bani pahompu, apalagi na dokah i paima, lakukan kebaikan. Da, ai mapiga buah ai nangkin? Tolu. Nah, na paopatkon jeruk. Ai on pe perlu do. Jangan engkau selalu berprasangka buruk. Nah, da. Jeruk ge. Jadi anggo mangidah jeruk hita, langsung idah ma ai, oh iya ya, oh jeruk. Dikonsumsi secara fisik dan dikonsumsi, holi aha do buahta? Kak? Pisang. Ah, ini buah pisang. Pantang iri, sombong, dan angkuh. Untung ada pisang. Na lansia lang be ijon be sonari, lang be. Pisang boi ma ipangan, tapi anggo ipaganjang ai, pantang iri, sombong, dan angkuh. Ulang be. Ai aha be sisombongkon ma matua? Nggak ada lagi. Mau sombong apa? Eda, nanti kalau Eda mati dikubur di mana? Mau sombong-sombongan gitu. Aku nanti di San Diego. Kalau Eda di mana? Na sarupa mate do hita, Eda. Ate na lagi kubur do ham. Di kan mau disonai. Nggak ada lagi mau disombongkan. Apalagi? Hinan boi ma, anggo hu Tiga ham halani penyakit kuning, halani kuning ganupan. Mas, mas kan penyakit kuning ge. Mungkin sanggah hu Tiga ham manudu pe sonon do kan halani mas ganupan. Bisa saja, tapi lang adong be pisang. Nah, ai ma nongkan habis jeruk pisang. Anggur. Anda harus gemar bersyukur. Anggur. Da, Bapa Inang na lansia haganupan orang tua nami da, dikonsumsi anggur, tapi jangan hanya anggurnya tok, tapi ingat ternyata ketika kita minum anggur, Anda harus gemar mengucap syukur, bersyukur. Mapiga ai, 10 nangkin. Pitu, bah. Baru melon juga perlu ternyata melon. Makan melon orang tua hape. Menolong orang lain. Nah, age pe domma lansia ham, lang mintor las soh ham lang boi mangurupi halak. Bisa. Minimal manonggohon hanami on, ai ma hape. Anggo tarbere otik ibere, anggo lang pe ulang. Tapi perlu do mangan melon, itu juga buah yang baik untuk lansia, melon, menolong orang lain. Nah, baru buah talas. Talas Bogor ya, Talas Bogor. Oh, porlu bani lansia Talas. Porlu tumang. Talas artinya tak ada kata malas. Tak ada kata malas. Nah, anggo na penyakit gula ibere do mangan Talas. Tapi lang pitah Talas tumang, tapi tak ada kata malas. Ulang malas, ulang marayo. Anggo nasiam on do, anggo malas-malas do nasiam sadokah i, na mar-Jakarta, na mar-DKI, na mar-Depok on. Ai sau sampe sonari. Paso ma i, inna do langsung. Na parpudi mentimun. On pe porlu do. Menurunkan aha do mentimun on? Menurunkan aha do? Tensi. Ai gati nasiam tension? Mentimun, on pe porlu do homa. Meningkatkan iman dan imun. On ma na mar-PA on. Jadi adong 10 hape buah ai nongkan. Ya, na do hita mengkonsumsi ai, janah pataridahkon ai bani hasomanta. Ase aha, ase memang songon na isobut bani teks on, masa tua kita, masa yang tidak merosot, tapi akan menjadi gemuk dan segar, nini bani teks on. Anggo ai do haganupan parbuahkon hita, ikonsumsi hita, boi nikmati halak na legan, masa tua kita na mangihut bani teks on ihatahon do simarbuah, tetap gemuk dan segar. Gemuk dan segar sedo dalam arti fisik da, Bapa Inang, lang. Lang ai be, ai na ilambangkon ijon ai ma lambang sukacita dan semangat. Ai do na ilambangkon gemuk dan segar, lambang sukacita dan semangat. Ada jiwa yang senantiasa penuh semangat, ada jiwa yang senantiasa penuh sukacita. Nai ma halak na mengkonsumsi buah na husobut nongkan ai, tarlobih na isuan i lobei ni pakon i rumah ni Naibata. Age pe matua tidak akan pernah layu, tapi tongtong marbuah. Karena apa? Karena Tuhan senantiasa menopang. Karena apa? Pupuknya adalah kasih Allah yang sudah dinyatakan melalui Natalta ibagas sadari on. Haganupan ai halani holong ni Naibata do. Boi nasiam orang tua nami melewati berbagai macam tantangan kehidupan das bani panorang on. Parnaboriton, rumah sakit, pergumulan, kesepian, kehilangan kekasih, kehilangan kerabat, boi haganupan ilewati nasiam, halani memang Tuhan tetap Immanuel i tongah-tongahta. Halani Bapa Inang, selamat Natal ma hubanta haganupan. Tetap berbuah, tetap gemuk, dan tetap segar. Tuhan Yesus mangkasomani. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami, na mambere penguatan bannami, terlebih haganupan orang tua nami na lansia bani panorang Natal on. Ipaingat Ham sidea Tuhan, age hanami haganupan, bahwa masa tua bukan masa akhir. Masa tua bukan masa layu, bahkan songon na adong i dunia on masa tua dianggap sebagai masa pensiun. Tapi ternyata ibagas Ham, masa tua adalah masa kesempatan untuk berbuah dan menjadi berkat. Masa-masa ija hanami boi pataridahkon teladan iman, holong, ampa idop ni uhur-Mu na domma ijalo hanami na sai ndokah. Janah boi Tuhan marhite pargoluhon nami, orang lain bisa menikmati buah-buah yang kami konsumsi selama ini, janah in ma homa Tuhan na ipataridahkon hanami ija pe hanami marianan. Halani Bapa, tongtong ma suanhon Ham bannami uhur ampa jiwa na gok semangat ampa sukacita i tongah-tongah ni hamaholon na idompakkon hanami, terlebih haganupan orang tua nami on. Porsaya hanami, tongtong do Ham Tuhan mangkasomani sidea, manogu-nogu sidea. Ase andohar Tuhan, bani masa-masa hatuaon ni sidea on, totap sidea mangindo gogoh pangurupion na humba-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Berbuah di musim senja akan dirangkaikan dengan kata-kata oleh Inang Rosdiana Sinaga dalam bentuk puisi. tetap berbuah walau di musim senja. Di malam yang sunyi, bintang bersinar lembut, mengingatkan kita pada kabar indah. Sang Terang Dunia datang membawa damai dan kasih yang tak pernah pudar. Kita semua tahu, Natal bukan hanya tentang sukacita kelahiran, tetapi tentang janji yang terus hidup di setiap hati orang percaya. Dan hari ini, kita membuktikan janji itu bersinar di wajah-wajah orang percaya dan yang setia. Bersinar di tangan yang telah lama melayani, bersinar di langkah yang tak lagi cepat, namun tetap penuh hikmat. Dalam usia yang matang, ada buah yang terus bertambah, yaitu buah kasih, buah kesabaran, buah penghiburan, buah kebijaksanaan yang tidak bisa dibeli dan diberi oleh dunia ini. Oleh sebab itu, bersukacitalah. Biarlah sukacita Kristus memeluk kita semua, menjadikan hidup kita kesaksian yang indah bahwa kasih Tuhan tetap setia. Dari masa muda kita dulu hingga sekarang, sampai rambut kita memutih. Amin. Sanggah mandoding holi hita, mardalan ma galanganta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pargogoh na so tarimbang. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu. Marhitei na marsuru AnakMu roh hu dunia on gabe sipaluah, laho manobus hanami humbani gomgoman ni sibolis, dosa pakon hamatean. Pargogoh na so tarimbang do Ham, saut do haganup sura-suraMu janah seng tarambati sibolis haganupan in. Halani ai patut do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Mangelek ma hanami hu Bamu. Puhoi Ham ma uhurnami bani na ipestahon hanami ari pardingatan partubuhMu sadari on, ase lambin ididah hanami hinabanggal ni kuasaMu na gok halongangan in, laho mangkopkop hanami. Jadihon Ham ma hanami haganupan gabe saksi-saksi na bujur, laho manaksihon pardamean ampa haluahon na binoban ni AnakMu in bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni soman na mardosa dompak hanami. Pakon hagogohon. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Selamat Natal ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Selamat Hari Natal. Sebelum masuk bani acara paduahon, mandoding lobei hita sambil salam-salaman. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. bulan Desember, pangindoan nami ase hu lobei ma haganupan, Inang Ristauli Sitompul ada, Inang Ida nggak datang, Inang Rosdiana Sumbayak, Bapak Andre James lang roh, Inang Helena Saragih, Inang Elvi boru Purba, Bapak Sintua Emeritus Jaserman Sumbayak, Inang Wisnawari Damanik, Inang Sintua Emeritus Rosleani. Pagaran nasiam lilin nasiam da. As dulu da, da. Botou ada mancis nggak? Siapa yang punya mancis? Ambil aja. Siapa yang ambil mancis? Ayo dipasang dulu. Iya. Oh, mancis. Oh. Iya. Halani sada do Bapa, i tongah-tongah bahen nasiam Bapa on. Kak, da, i tongah-tongah, Bap. Hita haganupan. Oke, iya. Ase masuk ma hita hu bagas. Di sana da, jangan ini, ke sana sebagian.